سلام تخطاتلتنا الشانل كما يتخونو تبوكت كونو ناي وترو تمنيتنايو لومون كم وترو أقدستن و كم فلطم زل الناس بالنايم زيناتاتن مسؤوم زخيد تنتنان حزنا لكم قريبنا لنا قبلو من ريو ارستي بزعبا ايروبا زلوا قاوما حجون يوكرين دونالد ترامب بسلطان مسيونة تكونتات بسلام كفتحينا تبعالي حدش جنبار بحدش جنبار ويون بغناي قدم جنبار جن حدش مدكعتي كفيتهم كم زلو يزنقر زلو إذا مدكعتي زخ نابي كوسد خون نتزلو كونتات نابي جزء كده في خوني لو نتي مع كانت زينا نعلم دمال عل بزح توتات كفيتلو زي we will see this كالي عد إنجليز I think حدش مصلحة ديهم رقيبهم ويس حدش سليا وحبريتا زبل وديو ميدياتات ناتهم چاو زبل زلو كنتات زعبا وتدراوي او ما ناتهم كرينا كم زي حجي دك شوم يروح حجي زبرابر زلو انديهم يوروبا مزحتهم نسون كنرينا حفشا تعودوا كينات كم دما تمسرح ناي نيغوسيشنز ويكا زتي ابي بتصح لوي انتي تقول وتاتل نقول لهم رخن فتنينا لايك مقبار سبورت مقبار سامودا تمسانا تسنيكم بزح كن مهارلو نقل نقرات له نابلكو مجمريا اسكبزيا كنجمر ابزي Office of President Volodymyr Zelensky says Ukrainian forces have launched a new offensive in Russia's Kursk region. Ukrainian troops have occupied Russian soil since August, when they first advanced into the Kursk area, and have resisted efforts to expel them. Russian media, citing the country's defense ministry, say their troops have so far repelled these latest Ukrainian advances. So, حجون انتقوني عالمنا بسلامن رقعتنا أمتت كلا ويون دونالد ترامب سلطان حزينة كنتات كرقاقونا تبالي زلنسكي حجون حدش مدكعتي أبتز نبرو أبت مريتنا راشاتي وزنبرو كورسك حدش وجن حدش مدكعتي كم زخافتي بسفيحوت ميدياتات كزاربلو أنيلو مالتيو شو إذا قد دايزي نابيك خيدخل انتاي كوني خلت علاماناتو بزو حزارة بار السيقين زلون but again إذا كنت هذه أسفه كامرأيين مجنزابن كدلينا يمهنياتو كمعلتنا معلت زمعبل زي اللي قد يونس لزخونه. Top story: Russia, Ukraine have entered a new phase of escalation in 2025. Ukraine has launched a counterattack in the Kursk region, warning that Russia is getting what it deserves. Moscow, on the other hand, has vowed a strong response to Kiev and its Western allies amid the use of ATACMS missile. Now, our next report tells you Ukraine. هجي بخلتنا نجاري وحده يوكرين ترى مدكعتيات بلوز لكن مدكعت كفيتها لكن بالكلنا راشا دما بزحيه لمن قدي نتي اب كورسك زولو سراويتنا يوكرين نقط عليو اب اكس وتزولو فيديو تاع تاريخ مدما تسكح دقيقه بحقنا دسكح فيديو تاع تيدوت نتي بومباتات كما يروا بسراويت يقعوا مخايقت هو بفيديو ريلي بيتسمنا يتمكم تدخلهم زلو انت كبلي يعني قرميز بلان كم زعينت كوينات راي فلتني عاد كوينات كلك زي حما عندي بفيديو تقادشو سبكم اوت كلغن it's very brutal اوكي اجي قبل ليو اب يوكرين دما انتي اغاتي من ريزن بحال زلو زناي اتاكمس زناي ناينو ويح حكات مسايلات تقيمه يوكرين ابراشا فتينا نيرا سلدي سلطونبر ناتون نايز خلون دما بوتين برت عقبر ملتك بخمس خونه قليس ليز بالزلوس كان اسمع يوم نشتي دحريكم ملسينا ابتي analysis move that has infuriated Moscow and what it holds. Take a look. Ukraine's attack on Belgorod with US-made ATACMS missile is triggering a deadly threat from Moscow. Russia has warned that it will hit Ukraine capital Kiev with hypersonic missiles. The U.S. Lockheed Martin-made ATACMS, each costing $1.5 million, are fired from. So, Captain Riazalena, تي تتكوزلو زي ATACMS بحال زلو أمريكا زهبتو مخالمة فلات يدلي زي دما كاب كبدتناتو كسب 300 كيلومتر كخيزغل لازم 300 كيلومتر أوش راشاتيو استفعل العلامات كحرم كم زغل يوزن جارزل launch it from high mars زبحال عينة مسارعين سويز تكسو قبل ما ميز high value asset سويون العل أجدا سنزلون وتهدراويان علامات هريمك عنو زغل عب ميسايل مخانيزن جارلو سلازي إذا ميسايل زي حدش هيكون أنا بتعودو كنا توست راشان خطوكوس جن دارجاب إذا حلف maybe ورح غير اللي خون غيره اللي خونيو ساب حج بوته دقيمم فل علامة هريمم ده هرمون زبل يمكن دي بزوج ديسكاشن كجبر اللي خل نجن ستيل تحدى جنيانت ناتو نراش أدمى قطع كام مفتار عدي وعلني زلو
every time كم صغبر خذ كله خدمة راشا كم عينت قبر من سكبالني لا كل زي calculate بس قبرتها زيد ما نزع عودو كينات ويون نتنس بيزلنا زت سلام بخميك سؤال ويخل سكاب زياون كالوت كيلاتات يتنتنوانيرو couple of weeks, Donald Trump will be inaugurated. So the green t-shirt wants to signal to Donald Trump that, look, I'm still strong. I'm still not down yet. I can still do it. If he was to only give me the weapons, look what can be accomplished. Hello, my friends, and welcome back to the channel. Today is Sunday, the 5th of January. ሕጂ እንታዩ ዝብል ዘሎ በዓል ቀጠልያ ማልያ ዝበሃል ዘሎ እቲ ዘለንስኪ ማለት እዩ ብሓፈሻ እቲ ዘለንስኪ ብዙሕ ነቐፌታ እዩ ዘለዎ ኣብዚ እዋን እዚ ምክንያቱ ብሓይሊ ብኩናት ክገብሮ ዝኽእል ኩሉ ክገብሮ እኹል ግዜ ተዋሂብዎ እዩ 3 ዓመት ገይሩሉ እቲ ኩናት ብኩናት እንታይ ውፅኢት ኣምፃኻ ንዝብል ሕቶ እዛ ሕጂ ዘለዋ ኩንነት ተበፂሓላ ሕጂ ዘለዋ ኩንነት ድማ ዩክሬን 20% መሬቶም ተወሲዱሎ ብዙሕ ህዝቦም ተፈናቂሉ ከተማታቶም ዓንዩ ሃገሮም ዓንዩ ኮምፕሊትሊ ድሕሪት ተመሊሰት ሃገር እንታይ ዓወት ኣመዝጊብካ ናቲንግ ስለዚ ካብዚ ንኔው ሕጂ ብወታደራዊ ሓይሊ ሓድሽ ኩነታት ክፈጥር እየ ክብል ከሎ ንሓልዮት ናይቲ ሃገር ዘይኮነስ ንስልጣኑ ክኸውን ከም ዝኽእል ጥራይካ ክትግምት ትኽእል ስለዚ እዚ ሕጂ ሓድሽ ተወሳኺ መጥቃዕቲ ዝገብሮ ዘሎ እውን ንዶናልድ ትራምፕ ንምርኣይ እዩ ኩሉ ፒአር ስታንት ይብሎ በቃ ንሚድያ ንምርኣይ ከምኡ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ዓቕሚ ኣለና ክንገብር ንኽእል ኢና ሓድሽ ነገር ክንፈጥር ንኽእል ኢና ኢልካ ፕሮፓጋንዳ ንመስርሕ ዳ እምበር ኣብ ውሽጢ ራሻ ኣቲኻ ንእሽተይ ቆሸት ሒዝካ ተምፅኦ ስትራቴጂካዊ ለውጢ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ክህሉ ስለ ዝኽእል ኣይኮነን ሕጂ ንሕና ከምዚ ክንገብር ንኽእል ኢና ኣፅዋር ተሂብካና ንራሻ ውሽጢ ኣቲና ከነዳኽማ ንኽእል ሰባት ኢና እንድሕር ኢሉ ምናልባት እቲ ሓድሽ መንግስቲ ዝመፅእ ዘሎ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምናልባት ዶናልድ ትራምፕ ኩናት ኣይፈቱን እንተኢልካ እቶም ኣብ ትሕቲኡ ዘለው ዓባቢሶም ገለመለ ገይሮም ነቲ ኩነታት ከቐፅልሉ ዝኽእሉ መንገዲ ንምፍጣር ዝፍጠር ዘሎ ህቀና ምዃኑ እዩ ዝንገር ናው እቲ ሕቶ ራሻ ብኸመይ ሪስፖንስ ክቦ እዮም ራሻ ድማ ብዝተኻለ መጠን ነቲ ኣብ ኩርስክ ዘሎ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ከተዳኽሞ ልዑል ክሳራ ከም ዘጋጥሞ ክትገብራ እያ ትፍትን ዘላ እዚ ክበሃል ከሎ ዩክሬን ብቐሊሉ ዕላማታት ክሃርሙ ዘይክእሉ ድኹማት ሰራዊት ይብል ኣለኹን ኣብሶሉትሊ ኖት ኣብዘን ዝሓለፈ 3 ዓመት ሓደ ነገር ተተዓዚብና ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣዝዩ ሓያል ምዃኑ እዩ ንራሻ ተኣክል ደው ከብል ዝኽኣለ ኦብቪየስሊ እዚ ብትክክል ሙሉእ ዓለም ይሕግዞም ስለ ዘሎ ግን ስቲል ولا تحجز تطو كبل زي كل سراويت كله يعني بحكي تي حجز بكل ما ده يحجزكم زلنا رلنا بليونات جنزف توهيبوهم كم زلنا رينالنا جن السو توهيبوهم مسراش الدوي لهم كواجو مخالم السوين حدا أجد سنة هاي سراويتنا يوكرين زي تبارك كلنا نخلينا Oblast of all places. There were reports coming in as of this morning stating that as of last night, on the night of the 4th to the 5th of January, the Ukrainian army in Kursk has launched a new offensive, or some might call it a counter-offensive, northeast of Suja. I'll show you the map. Don't worry, we're going to get to that. It was just last week, though, when we've read article after article from the Ukrainian side stating just how bad and dire the situation is in Kursk for the Ukrainian units. So what changed? Well, the Russians are saying that they've expected this offensive. The only thing that they weren't exactly sure about was the direction, but they knew that an offensive was coming because they spotted big movements of Ukrainian troops. That أجنتاي زبالزلو هذا نراشاويان هندبت كم زي نبرة زمت كعتزي مقصقاصنا يسراوي تريوس لزنا برو قال نجر حسيبهم كله خمس غلو قام نيروي من ستلاقي ميجسن قال لزلهم قال حسيبهم كله غلي مجزاك انت حسيبهم مالو اي فلتو نيرهم قد متقعد قبر خمس غلو قام نيروي مي هندبت ايكونن سلازي اوريدي بزعبو سيزاربون تصحفن قنيام يزبل زلو قالوا كلاتاتهم كم غلو سمعين له جن they might not be that foolish ክሳዕ ክንደዚ ፅሉላት ከይኮኑ ይኽእሉ እዮም ነዚ ስጉምቲ ዝወስድዎ ዝብልካ ገምጋም ነይርዎም ክኸውን ይኽእል እዩ በዚ ኮይኑ በቲ ግን እቲ ኩነታት ሓድሽ መጥቃዕቲ ዩክሬን ከፊቶም ኣለዉ ሓድሽ ኩናት ድማ ሓድሽ ግንባር ማለት ድማ መጥቃዕቲ ክትገብር ከለኻ ብዙሕ ሎጂስቲካዊ ምንቅስቃስ ክትገብር ኣለካ ሰራዊትካ ካብ ድፍዓት ወፅዩ ንቅድሚት ክኸይድ ክኽእል ኣሎ ታንክታት ክትጥቀም ኣለካ ካልእ ዓበይቲ ኣርመርድ ቬሂክልስ ክትጥቀም ክትክእል ኣለካ ብካልእ ዘራርባ ንፀላ ኢኻ እውን ካብ ርሑቕ ጠሚቱ ዕላማታት ካብ ድፍዓካ ኮይንካ ክትኩስ ከለኻ ዝተፈላለዩ ኣድማዕነት ክህልወካ ይኽእል እዩ ካብ ድፍዓካ ወፂኻ ክትከይድ ከለኻ ግን you have to ኣብዚ ናይ እዚኦም ሞደርን ዌርፌር ብቐረባ ብድሮናት ናቶም ክረኽቡካ እዮም ብሚሳይላት ናቶም ክረኽቡካ እዮም ብነፈርቲ ክረኽቡካ እዮም እዚ ካብ ድፍዓካ ወፂኻ ምንቅስቃስ ተጌርካ ኣብዚ ሕጂ ዘሎ ዓውደ ኩናት ሱሳይዳል ወይ ከዓ ነብሲ ቅትለታዊ ምንቅስቃስ እዩ ከምኡ ጥራይኻ እቶም ሰራዊት ካብ ድፍዖም ዝወፁ ዘጋጥሞም ብድሆታት ክንደይ ቪድዮታት ኣብዚ ከነምፅኦ ስለዘይንኽእል በር ድሮናት ብኣካል ዝመፅኦም ኣለዋ
هذا وتحضر نيراشا مزدرونا توقع خلف فيديو نيرو متياتو ببرد كهرما يفتن تشكع تدرون مالك تدرون كان تاسكي عم نفسها مزيات فنجر سوسايد درون يزبحال متيو نعاقا هريما أباخات فنجر مالك لذا عم نفسها تقريبا أخي لك كلا مالتي أما داتا نابود كرب كلا ببرد نتبرد ناتو دربيو توكسي تكونس نتبرد ناتو دربيو هريموا تفنجرا مالتي it's very very dangerous in the ساتانيرو it's game on مالك game over بخلو مماتنيرو سزي إذا عينت كنا زيز تقد حين عن رزالنا دي تقد حكم دي كم تعب بخمس موت خمس اللغة نمجمات بفتح ما يسقم كان سزي كاب دفاع كاوتي خدت قبر كينات أبزع عودة كينات الجزء مس بزح درونات مس بزح كلا حات إن تنكس غاز ميسايلات نقلن كبيت كون كم زخلت رأينا نفلت جو again بتعودة كينات كاب كبيت ناب زبعاسي مدرخ يعد خنزلو ترينا نري. Unexpected. Russian military bloggers were writing about it a few weeks ago. About 3 weeks ago, I was talking to an Austrian military analyst and historian, Oberst Markus Reisner, Colonel Markus Reisner, and he expected exactly this, something like this to happen. Just shortly before President Trump taking office in the United States on the 20th of January, that Ukrainians would do a new offensive operation in the Kursk region. So what we know now, we don't know how many Ukrainian forces are involved. We know that So بحفشة كم زبلز أنا هند بتزقات أما كنتات يكون درو كقاتم كم زخل بزحات كيلاتات جميتهم من يروميم من قصصنا سراويت بساتلايز كاتلو بسفل عليه من قدي رجزنيا يوتيوبر سونا لو نزل نقراتي بقرا بعض كاتلو سلزي تكوينات حد عبي أقالبنا ميديا عالم سحيب زلو كم مخالمة هندبت كاب زيرو تبقيسو زقات أما كم زي كونه بزحات كيلاتات يعبر له وتسيتاونت ناتو انتاي كوني وانتاي عينت لو تكام تسي خلقن بحجينا هون رياب زون حنت كالمي وتدرك كيلا زعبو تزاربان يراشعو أرستهم كيرينا. So what do you make of the timing of this latest advance of Ukrainian troops in Kursk? Good evening, Pablo. Well, if you look at the Ukrainian media and media reports, the Ukrainians have been indicating that they will launch another offensive on the Russian forces, not saying where, since end of November. And so this has been already in the information space. Now, knowing that Donald Trump is about to enter the Oval Office on January 20th, Ukraine wants to position itself in a better place if it comes to potential negotiations. Now, what we have to understand about this push now is that it could be a diversion because there are concentrations of Ukrainian troops along the border with the Bryansk region and also with the Belgorod region. So it might be there to divert attention. And there is a potential about this counteroffensive that has been kind of already in the media space taking place somewhere else. All right. So, انتايو تكونتات حدثي بتدقاقامي معربا ميديا زبلو كمون ولا مرحتنا أوروبا زبلو إن يوكرين أبتبق بوزيشن كنمت أكن كلالنا عند حري دونالد ترامب متيونة تكوينات بحيل كودوك فتن تغينو يوكرين أبت أولا هتقرب كلا استفل عليه بوتاتات تقوط أسيرا ويون تقبل تنتنا حيل النار آيات كنت حكت كلالو زبل ناينيتو العما قبل لاست كونفرنس ناتو بزيادة بزيناتو كنا نصرح قبل سبعيناني لنا كابل من بغتان نفسه كيف هاجر استفر عليه استراتيجي سلزلو يوكرين تخطلو زلا دايفرشن من البات راشيا وكال عينت علامات كلها سلزغل اقدمك ناتكا سقمت بموساد نت علامات نيراشاون تشالنج خد قبرت خليقه مغنياتو راشيا بعلو بخال جنبار متقعد تخبر خلي زبل انتاتاتون سلزلو بزخين بتي يوكرين حدش متقعد كفيتالا انتهينا نجنزب جن مبزحتهم كيلاتاتنا اوروبا أبز معربا عالم زلو exactly سلمتاي قبروهم زلو يردومني كل زي قبروه زلو دم جيجا مخاني فلتيوم نيوكرين كتحنا زغل كم زي كونه نتعود كينات تغيير زغل كم زي كونه نراشا زخوني يكون كابت زلو قبل تنت كترفا زغل كم زي كونه كل سوي فلتي ببزحتك زي حج كم زي بلو ده قربت لك it was a big mistake عند رانا زلنسكي بمبارك قلت وين because there's no visible هذا الرؤي زخونه استراتيجي بزك عوت هو زغل نجار يل بزح سراويت قصرية بزح أسوار قصرية لأنه كل ما توحدنا يسراويتهم أكن دابتمين يوكرين مدحانزو تقبلوا أبزيد اللي عندها ركايدا يخدوا له يمزولتهم كيلاتات زي again جون is strategy هند بتكابتك أسنسي خاصة جبري كورم calculated move مخانو فلوت يجن نمنتاي علامة يزبل جن بتدقاقامي علامة جيجا علامة كوين خمس أنهم زاربوا مالتي
I just want to ask you a little bit more about what you said there, is to position itself in the case of, say, negotiations. Of course, we're talking about Donald Trump is coming to office in less than 3 weeks now. So what is Ukraine's strategy then? Is it changing it, would we say? It seems to be the same strategy that we have seen since the initial incursion into the Kursk region. It was supposed to have a military effect, of course, to divert Russian forces from the Donbass, but it was also there for the political effect for potential negotiations. So again, very unclear ولا حنت نصور زي كونه استراتيجينا نرزلنا بزي من تاع العلامة كم يقبرلو يوكرين سلمتاي كم زسقوم تيوزلو most people, most analysts بزبزاتهم كيلاتات كردوا يقولون because it doesn't make sense سراويت واحد زلو حيلي نتزلو بوتاتات نمدحان منالبات ونتخوني نتسألايو كاب مريتو نمسراك قبرو زغل سقوم تنبر سراويت وحيدني أسوار وحيدني كم نابلكا نتك عند عودة كينا زلو سراويت بوتاتات قريف كا أبكا لمخاتي تي لوجيك ناتو نبزحات بروح يكون نجي نيشي كير كلام بلنار سكم لسوي نازي معناته بحال ما قد كريوس لزغونكو independent media بزعبو زبلو زلو كركفت لزغونا أبزي هذا نقرأ له كل تنقر كنرينا مجمريا بديس كنجمر. Of course, tomorrow the parliamentary term resumes. This is a big story in the Sunday Times this morning. NATO is going to urge Keir Starmer to significantly increase spending on air and missile defence. This is the big headline in the Sunday Times this morning. NATO warns the UK over ballistic missile threats. We have spoken. So UK نايب حكي دخوم وتدروا عام خمسة لوم نيتو ينقروا مالو يزبال زلو أزيف بعلم دي فلطوه نقر مالتيو أبزيون سمعوه ساعة كنده يقرعوا له. About a big investigation actually in the Sunday Times newspaper about Britain being vulnerable to ballistic missiles. Holes in our defence system have been revealed. NATO demanding the UK increase spending because the fear is that cities and military outposts could be struck from anywhere, not just nearby but anywhere within 15 years. Let's talk now to Philip Ingram, who's a former senior military intelligence officer. Philip, do the people talking to the Sunday Times have a point in this? Are we very vulnerable to? الجنتايم دبلزلو مجمريا UK كبال كله أب كويناتنا يوكرين لعلاق متساتف زل هجريو نتكوينات نبذل على درجة خينا من التسعجي واشتراشا نكرم قال كابتن زقوايز نبرة برايم مينستر طلو زعد حدش تمريز زلو كير ستارمر زبال يوكيو سازي يوكي مالت أبزو كوينات زي زل على زل ناي راشا زلوان نمانجستنا بوتين ناي راشا نمودا كوشت تسرحن بهجزلو هجر مخانا بعلم درجات فليت الله so انتهت علاماتهم سلمتاينكم زقبرو نزبل يمكن بزحات كيلاتات مع البروفيسور جون ميرشهايمر تاريخاوي صلي قبل الراشا كم زلوا يوم زقلتو سو ولو بروفيسور جيفري ساغسون تمساسالي تاريخاوي صلي قبل الراشا كم زلوا انجليزاويان عندنا دما كابتن يقرب تاريخ زبقس مخانو يوم زنقرو بركال زخون زجبات نجر ناي ربحا نجر ونكرقبولي يقولون زيدنا قبر كهلغا بقمتالو راشا سوفيستيكيتد وتهدروا عقم زلوا هاجر مخانا دما ما نمسب زفلتي أبز قرب ما فلوي زخنا مسائلات فتينا الله أورشنيك حركة بامي أيضا أبي سلزنا بريم حجلن كني ميدياناتهم واج كل جمير لمغنياتو UKC بس باليستيك مسائل ما تقعد تفسيرات لا راشاسي زخوني يقول نفسه تكلاخل اير ديفنس سيستم بكو اير ديفنس سيستم يبلان نزح حدش ليت است أورشنيك ده كونسي نورمال باليستيك مسائل قلت في باليستيك مسائل تمسيوم نعخ كلاخل زغل مسائل صار ديفنس سيستم كم زي بالله نيتو يتنقوم كم زلو ينجير نيتو كتنقوم سن ساتم نفس ما يفلطون يمني رومالدي ويس غودم دغس لدوصي ويكبلم جميرو that's a very very strange زغرم نغرينا نرزالنا زيوم هاجر زياتهم وتهدروا عقمناتهم دخم مخانو بزو غزي تزاريبنا اي قدمشم حسكا بناي قدمشم ابوغا تسعرنيخا ስለዚህ ወታደራዊ አቅምናቶም የብሎም እንትዝርካቡ ድማ ጠንቂቆም ዳርጋ ክልብል ንኽእልና ዩክሬን ሂቦም ኣሎ ዩክሬን ራሻ ክስዕረሎም ምንታ ንሶም ከይተዋጉ ራሻ ክትወጥቀሎም ኩሉ ዝከኣሎም ገይሮም እዮም ራሻ ግን ኣይኮነን ክትወድቕ መሊሳ ወታደራዊ ሓይሊ ገይራ ኣላ ሚሳይላት ናታን ኣፅዋራት ናታን ብዝቐልጠፈ ከም ዝፈሪ ይገብርዎ ኣለዉ ሓይሊ ናቱ ይብርታዕ ኣሎ ድሮናት ናታ ካብ መዓልትና መዓልቲ ቴክኖሎጂ ናቶም እናበርትዐ ይኸይድ ኣሎ ኣርቲፊሻል ኢንቴሊጀንስ እዩ ትብሉ ኣለዉ so the question now is بفلاي راشاويان مالك كم تساتون تسألوهم نزيهم تعميهم تسألوهم كأمريكان لعل نزيهم يم عدل ترخيبهم كهارميهم مثال سريدهم من عبد الإنجليز كهارميهم زبل قمتها بالليل يعني قد if تاقاتيمو مجمريا أبي أوروبا قدام يتارجت كون زغلو يوكي مخانا مفلات يدلي because يوكي أبزو كينات زي كم مجمري زو كينات زي نخرسن زي قبرن تولت بورس جونسون زي بحالتنا بالبرايم مينستر
نتسمع بإسطنبول استجبرا أمونغو زيلنسكين بوتينن زفرسو እቲ ፕራይም ሚኒስተር ናይ ዓዲ እንግሊዝ ዝነበረ ሽዑ እዩ ስለዚ ካብ ሽዑ ክሳብ ሕጂ ሰለስተ ፕራይም ሚኒስተር ዲ ወላ ኣርባዕተ በፂሖም ኣለዉ ኣርባዕተ ድም ሓሙሽተ በፂሖም ኣለዉ ኣይ ቲንክ ኩላቶም ድማ ካብ ሓድሕድ ዝገዱ ኣብዚ ኩናት እዚ ድማ ብዓቢ ዝሳተፉ ዘለዉ እዮም great length about the amount of GDP we spend on defence. We're spending about 2.3% of GDP on defence. Many people are saying it needs to go up to 2.5%. I personally think it should be 3.5 up to 5%. But essentially, there is going to be a formal request made by NATO when the military alliance issues members with their updated force requirements. And many NATO countries, including the United States, are saying to Britain, come on, put your finger out. You need to put more cash in. Yeah, it's true. And in fact, this is a bit of a... So, دائما زبل زلو هذا እቲ ዘረባ ኣብ ስክሪን መፂኻ ምዝራብ ሓደ ይጂ ባጀት ናይ ወልታደራዊ ዓቕምናትና ካብ 3.5 ክሳብ 5% ክድይብ ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ and if you look down ቅርብ ኢልካ ተሪኻ ዩኬ ቁጠባናቶም ኣብ ከመይ ደረጃ ኣሎ ኣብ ሓደገኛ ደረጃ እዩ ዘሎ ቅልውላው ብየማንን ፀጋምን ይፀፍዖ ኣሎ ናይ ህዝቢ ዘይርቃት ተፈጢሩ ኣሎ ኣብ ሶሻል አንሬስት ኣብቲ ሃገር በብዝሒ ይረአ ኣሎ እሱ ከያኽሎም ድማ ኢሎን ማስክ ነቲ መንግስቲ ልቡጥ ፊኢሉ ኣሎ ብትዊተር ብኤክስ ገይሩ ማለት ብፖስት ምግለት ኣብ ካልእ ግዜ ከምፃለፍ ክፍትነ ስለዚ ኦል ኢን ኦል እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣብ ህውተት ኣትዮም ከም ዘለዉ ጥራይና ንርኢ ዘለና ቀዳማይ ነገር ኩናት ናይ ራሻ ንዓታቶም ኣይትንክፎም ነይሩ ለባማ እንተዝኾኑ ነይሮም ኣነ እንታይ ንበልኩ ኣብዚ ናይ እዚኦም ግዜ እዛ ኩናት እዚኣ ንሜይንላንድ ኤውሮጳ እያ ትምልከት ንሕና ካብ ሜይንላንድ ኤውሮጳ ካብ ዩሮፒያን ዩኒዮን ወፂና ኢና ብሬግዚት ኢልና ካባኹም ወፂና ኢና ሽግርኩም ስለዘየድልየና ወፂና ኢና ደሴት ኢና ራሻ ካባና ርሕቕትያ እዚ ጉዳይኩም እዩ ንሕና ኣብ ጉዳይና ኢና ብምባል ኣብ ቁጠቦም ተዘተኩሩ ነይሮም they would really do ብዙሕ ፅቡቅ ነገር ክገብሩ ምኻሉ ኣብዚ ጓን እዚ ብዙሓት ሃገራት ድማ ንኣብነት እዛና ዝብለኩም ዘለኹ ስትራቴጂ ዩኬ ካብቲ ኩነታት ወፂኣ ንሕና ናይ ሰላም ሓይሊ ኢና ንሰላም ክንሕግዝ ኢና ከመይ ጌርና ንራሻን ንኤውሮጳን ነቀራረብ ከመይ ጌርና ምስ ዩክሬን ነቀራረብ እንተዝብሉ ነይሮም ናይ ራሻ ኢንቨስትመንት ብረኸቡ ናይ ግሎባል ሳውስ ተቐባልነት ብረኸቡ ኣብ ብዙሕ ነገራት ድማ ቅድሚት ክመፁ ምኻሉ ዝብል እምነት ኣለና ንሕና ኣብዚ ኩናት እዚ ክንኣቱ እንደልና ኣብ ናይ ኤውሮጳ ፀገም ድማ ኢድና ክንእቱ ኣይንደልና እንተዝብሉ ብቁጠባ እውን ካብዚ ኩሉ ቢልዮናት ናብቲ ኩናት ዘሳተፍዎ ኣብ ቁጠባናቶም ኢንቨስት ምገበርዎ ግን ከምኡ ዝብል ሰብ የለን እንታይ እዩ ዓኒድዎም ዘሎ እቶም መራሕቲ ኣይርዳእንን እዩ ዓኒድዎም ኣይኮነን ብድሕሪ መጋረጃ ተታሒዞም ዘለዉ ስለ ዝኾነ ኣሜሪካ ቤላ ገይራ ሒዛቶም ኣላ ንዖም መን ኣብ ስልጣን መፅእ ኣብ ኣሜሪካ እቲ ኤሊት ብድሕሪ መጋረጃ ዘሎ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዘሎን ኣብ ኣሜሪካ ዘሎን ብሓደ ዝሰርሕ እዩ that's why ነቲ ናይ ውግእ ኣጀንዳ ክደፉ ከም ዘለዎም ካብ ኣሜሪካ ዝበለቶ ዓዲ እንግሊዝ ኣብኡ ከላ ኣሜሪካ ዝለሉ እንድሕሪ ኢላቶም ኣበይና ክንውዕ ክንዓለብ ኢሎም ኣይሓቱን እዮም ክንዲ ምንታይ ርሕቀት ኢና ክንዘልል ጥራዮም ዝብሉ እዚ እንታይ ማለት እዩ ናይ ኣሜሪካ ፖሊሲ ጌስ ዳብል ቼክ ከይገበሩ ብናሃሪ ዘተግብሩ ሃገር ተሎ እንግሊዝ ዝበሃል ሃገር እዮም and again ኣሜሪካ ካብቲ ኩናት ሙሉእ ረብሓ ሓልያ እያ እቲ ኢንተሊጀንስ ናይ ኣሜሪካ ብዚ ኸትሪዮ ኣሜሪካ እዚ ኩናት እዚ ካብ መጀመርያ ክሳብ ሕጂ ትረብሓ ሓልያ ዘላ ወታደራዊ ዓቕምናታ ኣፅዋራትናታ ኣብ ምፍራይ እቲ ኣብ መኻዚኖታት ዝበላሹ ዝነበረ ኣፅዋር ብምሉእ ሸይጥ ካምፓኒታት ናቶም ሬኮርድ ለበል መክሰብ ይገብሩ ኣለዉ ናይ ራሻ ነዳዲ ናይ ኢራን ነዳዲ ናብ ኤውሮጳ ዝመፅእ ዝነበረ ጠቕላላ ተጠዋቢሎሞ ናቶም ይሸጥሉ ኣለዉ ኤፍሪ ተርን ብኩሉ ጫፍ ተሪኻ ኣሜሪካ ኢዝ ቢግስት ዊነር ካብዚ ኩናት እዚ ኤውሮጳ ኸ ብኩሉ መንገዲ ንኣብነት ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ነዳዲ ፀገም ስለ ዘሎ ኢቨን ነቶም ሲኒየርስ ነቶም ኣረግቶት ዝውሃብ ዝነበረ ሓገዛት ተጠዋቢሎሞ ንትካላት ዝውሃብ ዝነበረ ሓገዛት ሳብስዲ ኩሉ ተጠዋቢሎሞ ስለዚ እቲ ቅልውላው ኣብቲ ዓዲ ብኩሉ መንገዲ ጥርዚ ይደይብ ዘሎ ውፅኢት ናቱ ድማ እቲ ባጀት ናብቲ ኩናት ዝኣቱ ዘሎን ብዘይ ፍረጥ ዝጠፍአ ኣብ ዩክሬን ማለት እዩ ዝፈጠሮ ፀቕጢ ምዃኑ እዩ Scary read, I think, David, because it's talking about the range of missiles and that it'd be pretty easy to, send a missile to London from somewhere in the Middle East, where there are a number of rogue states, of course, at the moment. And, of course, there's going to be pressure from the new Trump presidency, I think, to really up spending on defence. I agree. So, yeah, pretty scary read there in the Sunday Times. And, of course, the Strategic Defence Review, many people are saying, why are we waiting so long for this defence review? Because we've actually left ourselves in a position of enormous vulnerability. I mean, if you remember back to Admiral Sir Tony Radakin, the Chief of Defence Staff. So again, كنا منتاي توم talking heads تزاربتي يزارب له هذا نقدر تلاقيه عزب أزيم دحيرهم كم زلون and there is very little they can do دحري تليفون كم زلون نتزلون كنا تنقير ودما كبيد مخانو مخنياتو budget نايتي حجر تقول تبع حماق سلزلو
ካብቲ ዝርከቡ ገንዘብ ካበይ ወሲዶም እዮም ናብ ዲፈንስ ባጀት ከልዕሉ ካብ ቤት ትምህርታት ይወስዱ ኣለዉ ኦልሬዲ ቤት ትምህርታት ናቶም ፀገም ኣጋጢሞም ከም ዘሎ እዮም ዘረቡ እቲ ናይ ጥዕና ሄልስ ኬር ናቶም ኣብ ዓብይ ሽግር ወዲቑ ከም ዘሎ እዮም ዝነግሩ ሴኪሪቲ ናቶም ናይ ፖሊስን ናይ ገለመለን ብዙሕ ፀገም ከም ዘሎ ኣብቲ ዓዲ ዝንገር ሽቕለት ኣልቦነት ኣብቲ ዓዲ ሕማቅ ከም ዘሎ ቁጠባ ናይቲ ሃገር መናብሮ ናይ ህዝቢ ኩሉ ደረጃታት ፀገም ከም ዘለዎ እዮም ዝነግሩ ዩኬይ ብቅልጡፍ ናብ ሳልሳይ ዓለም ዝቕየር ዘሎ ሃገር እዮም ዝብልዎ ብዓለም እዮም ዝብለኩ ዘሎ ካልኦት ኣይኮኑ ዝብልሎም ዘለዉ ከምኡ ድማ ሃብታማት ናይቲ ሃገር ብቅፅበት ኩሎም ቶም ሚልዮነራት ብብዝሒ ሚልዮነራት ካብ ዓዲ እንግሊዝ ይሃድም ከም ዘሎ ምክንያቱ እዚ ሕጂ መፅኡ ዘሎ መንግስቲ ታክስ ከልዕለ እየ ስለ ዝበለ ንሃብታማት ድማ እንታይ ገዲሽዎም እዮም ኣብ በዓል ዱባይ ኮፍ ኢሎም ታክስ ከይከፈሉ ዘይነብሩ ወይ እውን ኣብ ዱባይ እቲ ካምፓኒ ናትካ እቶም ቢዝነስ ማለት እዩ ሄድኮርተርስ ናቶም ናብ ዱባይ ይቕይርዎ ኮርፖሬሽንስ ተረ ኮይኖም ኣብ ዱባይ ኮፍ የብልዎ ዘደልው ቅጥዒ የማልኡ ታክስ ናቶም ድማ 6% ድዩ ወላ 5% ካብቲ ሬቨኒው ናትካ ገለ ትረሽሆልድ ምስ ሓለፍካ ምናልባት ማለት እዩ ሰብ ኣብ ልዕሊኡ ድማ እቲ ኢንካም ታክስ ናትካ እውን ታክስ የብሉን ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እንታይ ገዲሽዎም እዮም ኣብ ከምዚ ዓይነት መድረክ መፅኦም ሽግር ዝፈጥሩ so they already have an options እቲ ዘሕዝን ክፋል መን ይዝተርፍ ኣብዚ ሰራሕተኛ ድኻ ንሱ እዩ ዝስዕና እምበር እቲ ዌልቲ ክላስ ዝበሃል ገንዘቡ ከመይ ገይሩ የብሎ ኬመን ኣይላንድ ስቲዮም ከይዶም ዋላ ገለመለ ገይሮም ከመይ ገይሮም ጠዋውዮም ትትካሎም ታክስ ከም ዘይከፍሉ ይገብሩ ፈልጥዎ እዮም ርቀት ናይ ሃብታማት ዝፍልጥ እዩ በዚ ክንሪኦ ከለና ድማ እቲ እዚኣቶም ከዓ ወታደራዊ ባጀት ከዓ ተናይ ኣፅዋርካ ናይ ግድን ካብቲ ዝርከቡ ገንዘብ ናብ ውግእ ክትእትዎ ኣለኩም ይብልዎም ይዕወት እዮም ካብ መብዛሕቲ ግዜ ነቲ መንግስቲ ዝያዳ ዝቋፅሩ ወሶም ስለ ዝኾኑ ብኩሉ መንገዲ ክትሪኦ ከለካ ዝሕዝም ኩነታት ምዃኑ ኢኻ ትፈልጥ ኣብ ኤሮጳ ዘለካ ድማ እቲ መርሕነት ነዚ ቀይሩ ሓድሽ ነገር ፍሉይ ነገር ከምፅእ ክእል ኢሉ ዝፅበ ድማ ናይ ብሓቂ ጌጋ ስእሊ ዘለዎ ጥራይና ክንብሎ ንኽእል ከጋጥም ኣይክእልን እዩ ናው let's go to the independent media እንታይ ይብሉ ኣለዉ እሳቶም ከ ኣብዚኣቶም ዝያዳ እቲ ሓቅነት ክርከብ ዝኽእል wrote many books. Folks, thanks so much for joining me today. Thank you. Pleasure. Thank you. Well, where do we begin? It is, as I said, it's 2025. And right away, we had Ukraine launch ATACMS, about 8 of them, into the Belgorod region. Russia says they shot all of them down. Russia says they will retaliate for this. And over the course of the last month or so, as these ATACMS have been flying into Russian territory, Russia has said that they will retaliate and that the collective West is a major part of this attack, meaning that nothing is off the table. However, there's a lot of considerations to be made here. And Scott, እዚኦም ንሪኦም ዘለና ሰለስቲኦም ራብዓዮም ዳኒ ወሲኽካ ማለት እዩ ገለ ካብቲ ነቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ኣካይዳ ናይ ምዕራባዊ ዓለም ጉዱን ጎዳጉዱን ዘውፅኡ ዘለዉ ናይ ብሓቂ ኣብ ኩናት ናይ ዩክሬን ነቲ ፕሮፓጋንዳ ናይ ምዕራባዊ ዓለም ነቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ሕቁ ዝሰበሩ ሰባት እዮም ክንብሎም ንኽእል ኢና ብመጠን ክትሪኦ ከለካ ድማ ናይ ብሓቂ ክብሪ ዝግብኦም እዮም በንፃሩ ብኣሜሪካ ብዙሕ ሽግራት ዘጋጥሞም እዩ ስኮት ሪተር ንኣብነት ኩሉ መገሻት ፓስፖርት ናቱ መንጢሎም መገሻታት ናቱ ሽግር ኣብ ብዙሕ ነገራት ሽግር ዝፈጠሩሉ እዮም ስለዚ ኣገይ ንኩላቶም ቶም ካልኦት ድማ ከምኡ እንተዘይኮይኖም ሽግራት ዘጋጠሞም እዩ ምክንያቱ ነቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ብሚድያ ነቲ ኩሉ ሲኤንኤኖምን ቢቢሲኦምን ኩሉ ዓይነት ሚድያ እዚኦም እዮም ስዒሮሞም ክንብል ንኽእል ሕጂ ዝበሃል ዘሎ ትሕቶ 2025 ድሮ ኣብ ምጅማራ እቲ ኩናት ካልእ መልክዕ እናሓዘ ይኸይድ ኣሎ ምክንያቱ ክውዳእ ከም ዝኽእል ገምጋም ስለ ዘሎ ክልቲኦም ወገናት ይጓየዩ ከም ዘለውን ዩክሬን ድማ ሓደ ብዙሕ ሚሳይላት ክትጥቀም ናብ ውሽጢ ራሽያ ትፍትን ከም ዘላን ወታደራዊ ስጉምቲ እውን ትወስድ ከም ዘላ ዝመጥቃዕቲ ገይራቶ ዘላ ኣቦ መጠን ራሽያ ድማ ብርቱዕ ዝኾነ ንዝኾነ ይኹን ዝመፅእ ኣብ ልዕሊኦም ብርቱዕ ዝኾነ ግብረ መልሲ ከም ዝህቡ እዩ ዝንገር ዘሎ ካብ ናበይ ክንቀፅል ንኽእል I want your first reaction on this attack and where it fits into the overall picture for the Ukraine conflict as we enter 2025. Well, I mean, the use of ATACMS by Ukraine is probably one of the most dangerous events of this entire conflict. It's the one that has the risk of bringing us closer to nuclear war with Russia than just about anything else that's been manifested in this conflict. And the reason is that the ATACMS missiles fired from Ukrainian soil have the potential to hit targets of strategic interest for Russia, targets of strategic sensitivity. And if enough of these targets are struck at the same time in concert with other conventional weapons releases from Ukrainian soil, for instance, of Scout missiles and the French. So እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ዘረባ ብጣዕሚ ትክክለኛ ዘረባን ክብደት ናቱን ካብዚ ካ ትሪኦ እዚ ኣታክ ምስ ዝበሃል ዘሎ ሚሳይላት
ኣገደስቲ ሚሳይላት እዮም እዞም ሚሳይላት እዚኣቶም ሓደ ስትራቴጂክ ቦታ ራሻ ከይከልከለቶም እንድሕር ሃሪሞም ወታደራዊ ቤዝ ድዩ ገለ መለ ድዩ ገለ ነቲ ቦታት ጠቕላላ ክድምስስዎ ዝኽእሉ እዮም ፕሮብለም ኢዝ ኢሉ እዚኦም ኣፅዋር እዚኣቶም ብትኽክል ኣብ ገለ ነጥቢ ንራሻ ኣብ ክሕምም ዝኽእል ቦታ ካብቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ራሻ ወፃኢ ዕላማ ክሃርሙ እንተኽኢሎም ኒኩለራዊ ኩናት ንምጅማር ኣፍ ደገ ክኸፍቱ ዝኽእሉ እዮም ኢሉ ስለዚ ምጥቃም ናይ ኣታክ ሚሳይልስ ኣብ ውሽጢ ራሻ ሓደ ካብቲ መሰረቱ ነቲ ኩናት ካልእ መልክዕ ትዝለዓለ ደረጃ ሓደገኛነት ንኽለብስ ክገብሮ ዝኽእል ኩነታት ምዃኑ እዩ ዝነግር ዲስ እቲ ክብደት ናይቲ ሽግር ብትኽክል ኣይግለጽን ኣብ ካልእ ኣብዚኣቶም ግን ብትኽክል እዩ ዝግለጽ ከም ገለ ኢሎም ዩክራይን ሰሊጥዎም ትዝፍትንዎ ዘለዉ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ስትራቴጂካዊ ቦታ ብራሻ ድማ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ ቦታ እንተሃሪሞም ዕላማኦም ድማ እንተሰሊጥዎም ኣብኡ ራሻ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ከም ትኽእል ማንም ዝስሕቶ ኣይኮነን ቅድሚ ሕጂ ሓደ ቦታታት ዕላማታት ኣይሃረሙን ማለት ኣይኮነን ግን እቲ ዝተሃርመ ቦታታት ክሳዕ ክንዱ ኣገዳስነት ሃልይዎ ኣብ ኒኩለራውን ካልእ መልክዕ ናይ ኩናትን ክትቅይሮ ራሻ ኣይመረፀትን ስለምንታይ ከ ዘይትመርፅ ዘላ ራሻ እቲ ኩናት ትስዕሮ ስለ ዘላ ካልእ መልክዕ ነቲ ኩናት ምቕያር ማለት ነቲ ናታ ኣባይታ ትገብሮ ዘላ ዓወታት መኻልፍ ክኸውን ይኽእል ኔቶ ክኣትዉ ካልእ ሓይልታት ናይ ኣሜሪካ ንክኣትዉ ክዕድም ስለ ዝኽእል ነቲ ዘሎ ኩናት ካልእ መልክዕ ክቕይሮ ይኽእል እዩ ከናውሑ ይኽእል እዩ ስለዚ ነዛ ዝገብርዋ ዘለዉ ቀይሕ መስመር ሰጊዶም ዝገብርዎ ዘለዉ ንኣሽቱ ነገራት ሸለል ብምባል ኣብቲ ቀንዲ ዕላማና ኣተኲርና ዕላማና እንተሃረምና ይሕሸና ዝብል ምርጫ እዮም ዝወስዱ ፀኒሖም ከም ገለ ኢሎም ግን ኣገለ ንራሻ ክሕምም ኣብ ዝኽእል ቦታ ክሃርሙ ተጀሚሮም እዚ ካልኩሌሽንስ ተቐይሩ ናብቲ ንከምዚ ዓይነት ቀይሕ መስመር ዝሰገረ ግብረ መልሲ ክንህብ ኣለና ዝብልዎ ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ እውን ክኸውን ዝኽእል ክሰግር ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ባይ ወይ ኣብዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክትገብር ራሻ ትመርፅ ኣይመስለንን ምክንያቱ ምስ ዝወዳደር እዚ ኦሬሽኒክ ዝበሃል ሚሳይል ኣምፂኦም ስለ ዘለዉ ኒኩለራዊ ዘይኮነ ግን ከም ናይ ኒኩለራዊ ሚሳይል ውፅኢት ከምፅእ ዝኽእል ምዃኑ ፑቲን ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚ ክዛረብ ስለ ዝረኣናዮም ንዕዮም ክጥቀሙ ዝኽእሉ ዝብል ገምጋም ኣለኒ ናተይ ገምጋሚ ግን we don't know or the British Storm Shadow. I think the Scalp is the French system. This could be part of what Russia would fear to be a preemptive attack, seeking to decapitate Russian leadership or otherwise suppress Russian strategic capabilities. And this is something that Russia has always had a doctrine saying they would respond to, but now they've specifically addressed this very issue in their most recent doctrine. And in short, the use of these missiles from Ukrainian soil, even by Ukrainian forces, because these missiles were provided by the United States, targeted by the United States, etc. This exceeds the threshold necessary for Russian nuclear weapons release. And I just want to make that point one more time. The use of ATACMS missiles by Ukrainians against Russian soil exceeds the threshold set by Russia in its nuclear doctrine for release of nuclear weapons. So again, ኣብዚ ኣስተቢልካ ምርኣይ ዘድልዮ እቲ ኩነታት እዚ ኣታክ ምስ ዝበሃል ነቲ ናይ ራሻ ቀይሕ መስመር ከስግር ዝኽእል እሞ ካብኡ ሓሊፉ ነቲ ሓደገኛነት ንሶም ክወስድዎ ዝኽእሉ ስጉምቲ ክደፋፍእ ዝኽእልን ናብቲ ሕማቕ ውሳነ ክወስድ ዝኽእል ኩነታት ምዃኑ እዩ ዝገልፀኒ ስካት ሪተር ነቲ ኩነታት ብክብደቱን ብዕምቆቱን ዝርድኦ ካብ ዝኾኑ ኪላታት ድማ እዩ በት ኢን ጀነራል እዚ ኩነታት እዚ ብቐሊሉ ብሕፅር ዝበለ ብዘይገለ ፀገም ክውዳእ እዩ ኢልካ ንኽትግምት ከማን ዝኸበደ ምዃኑ ምግንዛብ የድሊ ቢካዝ ክልቲኦም ወገናት ናብነ ዘለንስኪ ለንቀነ ሓድሽ ኢንተርቪው ገይሩሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ኣብቲ ሓድሽ ኢንተርቪው ገይርዎ ዘሎ ገይሩሎ ከማ ብርግፅ እዩ ዝበሃል ዘሎ ዘይኮነስ ብርግፅ ገይሩ ከም ዘሎ ርኢና ኣለና ኣብቲ ገይርዎ ዘሎ ኢንተርቪው ገለ ካብቲ ዝብሎ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ቢካዝ at the end of the day ነዚ ይኮነን እዚኣ ካብ ካልእ ዘምፀና ኢና ሓምቲ ኣብዚኣ ምስ ሌክስ ፍሪድማን ዝበሃል Is some Uncle Vova irritated by the word NATO? There's a problem with the word. And I think he's simply irritated by people who are alive and living here. If you believe this, it will be very difficult to negotiate. If you think that the president of a country is completely crazy, it is really hard to come to an agreement with him. You have to look at him as a serious person who loves his country and loves the people in his country. And he conducts, yes, destructive military actions. Who are you talking about now? Who loves his country? Putin. So እቲ ዘለንስኪ ዝበሃል ሓደ ካብቲ ኣብዚ ኢንተርቪው ዝገበሮ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና ምክንያቱ ብዛዕባ ፑቲን ብዙሕ ሕማቕ ዘረባ ይዛረብ ሕጂ ንፑቲን ክፈትዎ ከፍቅሮ ገለመለ ወይ ዓርኩ ክገብሮ ኣይትፅበዮን ኢኻ ኣብ ኩናት እዮም ዘለዉ
but negotiation እስክመጽእ ድሕሪ ኮይኑ ብመሰረቱ you have to respect that person and to respect ድማ compromise ክትገብር ኮይንካ ፑቲን ክንደምንታይ ትጸሎ ንሃገሩ ንራሻ ከርብሕ ዝኽእል እዩ ዝበሎ ይገብር ከም ዘሎ ክትኣምን ክትክእል ኣለካ now obviously ንሱ ዝደልዮ ዘሎ ፑቲን ሓላይ ናይ ህዝቢ ራሻ ኣይኮነን ኣንሕና ኢና ንራሻ ንሓልየሉ እዩ ክብል ዝፍትን ዘሎ ዘለንስኪ ድሮናት ናቱ ኣብ ከተማታት ናይ ራሻ ዝሰድ ዘሎ ሲ ንህዝቢ ራሻ ንሕና ኢና ንሓልየሉ ፑቲን ኣይሓልየሉ እዩ ክብል እዩ ክፍትን ዝደሊ ዘሎ ግን the way he's saying it ነዚ ቪድዮ ዝብዛሓት ሰባት ክሳዕ ክንደይ ስምዒታቱ ተቆጻጺሩ ክዛረብ ዘይክል ቆልዓዊ ባህሪ ዘሎ ፖለቲከኛ ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ዘለዉ ፑቲን ዝገብሮ ዘሎ ኩናት ምስ ክንደምንታይ ፍንጭራዕራዕ ክብል ይኽእል ምናልባት ኩነታት ኣብ ዝቐረባ በፂሕዎ ዝኸውን ዝኽእል እምበር ፑቲን እዚ ኩናት ክጅምር ምዃኑ ካብ 2000 ጀሚሩ ይዛረብ ነይሩ ዩክሬን ናፃ ሃገርያ ናፃ ሃገር ኮይና ክትቅፅል ግደፍዋ ኔቶ ናብ ዩክሬን ክቐርብ ኣይደልን እየ ምክንያቱ ናብ ኔቶ ተቐሪቡ ንዓና ኣብ ትሽትሽና ክመፅእ ምዃኑ ስለንፈልጦ ድሮ ብኻልእ ብብዙሕ መፂና ስለ ዘሎ ብዩክሬን ገይር ክመፀና ይደልና ዩክሬን ናፃ ሃገር ከም ቀደማ ኮይና ትቐፅል ኣካል ናይ ሕብረት ሶቪየት ነበረት እያ እጅግን ናፃ ሃገርያ ናፃ ኮይና ክትቅፅል ኣለዋ ኔቶ ኣብዚ ክመፅእ የብሉን ኢሉ ነይሩ ሰላምን ርግኣትን ናይ ሓይልታት ተገድሰካ ነይሩ ዝኾን እቲ ኔቶ እቲ ካልእ ሒዝዎ ዘሎ ማእኸሎ زيج انتاي دول زلو يوكرين كم دليتنا هنا نحن اكلنا نيتو كون دلينا قال ملي يس سقد دليت كات كون تخلي عن راشا كون دليت يكون نيتو نعها علي بتيل نعها كلا خلي لي متيل نيتو علامات فلوت راشا كدا خميس دلي نتهم قالوا تقد سلمني اتس واي دما بعتاتهم غير دما تزلو سلازي راشا سكيورتي ناتا كم سوبر باور سكيورتي ناتا قد ساي امريكا دسيميا راشا مكسيكو سراويتا كتقمتنا اصوارتا كتبتنا يفقدونهم ويونا بكيوبا كم غبراي يفقدونهم ስለዚህ ዋይ ንሳቶም ክገብሩ ዝኽእሉ ካልኦት ግን ዘይከኣል ሴኪሪቲ ናይ ካልኦት ሴኪሪቲ ፀገም ናይ ካልኦት ኣብ ግምት ዘይኣቱ ስለዚ again እዚ ዘረባ ናቱ ነቲ ከጋጥም ዝኽእል ኔጎሲዬሽንስ እውን ሓጋዚ ከም ዘይኮነ ብዙሓት ደገፍቲ ናቱ እውን Is his country. He happened to consider Ukraine his country. What is his country? Explain it. Tomorrow he will say that it's America. No pity for the Chechens? Do they look like Russians? Do they speak Russian? Of course they learn in schools like anywhere there's been Russification. Who are the Chechens? A different people. Another faith, other people, another language, a million. Eliminated. And eliminated how? How did he kill them? With love? I know, by hugging. So anyway, تبعي زلنسكي بطعمي emotional كم زلو يزنقر of course تي كل وريد زلو كينات أبرسو مخانون قمتي تخاب أبسميت كاتو نايقدنيو أبكينات يم زلو but again أتكون تهدقن بخمز من قدي أبت أولا discuss كيرو كفتح زخل emotional maturity زلو أي مسلني زلو زيز قبرو زلو conversation مع حدا كابتو عبيتي podcasters ناي علمنايو قل سبيو قل still ዩክሬን ዝድንግፅ ኣላ ሰብ እዩ ስለዚ ግን ነቲ ኩነታት ድማ ክውዳእ ዝደልዩ ምስ በዓል ኢሎን ማስክ ቀረባ ዝምድና ዘለዎ ኢሎን ማስክ ድማ ክንደይ ግዜ ኣብ ናቱ ፕላትፎርም ዓዲሙ ዘዛረበ እዩ ሶ ኣጋይን እቲ ኢሜጅ ናይ ዘለንስኪ ዝወፅ ዘሎ ንሰላም ዘይደሊ እንቅፋት ናይቲ ኩናት እቲ ኩናት ክናዋሕ ዝደሊ ሰብ ምዃኑ ዝገልፅ ዝነበረ ንዑ ዘነፅር እምበር ናይ ሰላም ከም ዘይኮነ ዝገልፅ ኢንተርቪው ጌርና ውሂው ኣብ ካልእ ግዜ ከይትሙ ትሪእዎ ትኽእሉ Relations at the University of Southeastern Norway is now joining us live on this broadcast from Oslo, Norway. Dr. Diesen, good to see you and Happy New Year to you. Is it possible to understand what really President Volodymyr Zelensky wants? On one end, he's asking for a diplomatic way to end this war, but on the other, he's still provoking Moscow. ሓደ ካብቶም ብሉፃት ፕሮፌሰራት ካብ ኖርዌይ ድማ እዚ ፕሮፌሰር እዚ ንዑ እንታይ ይብሎ ኣሎ ዘለንስኪ ኤግዛክትሊ እንታይ ዝደሊ ብኣፉ ክዛረብ ከሎ ሰላም ከምፅእ ኣብ ጣውላ ነቲ ሽግር ክፈትሖ ከም ዝደሊ ገለ መለይ ዝብል ዘሎ ብካልእ ድማ ንራሻ ብኩሉ መንገዲ ይቅስቅሳ ኣሎ ንኩናት ነቲ ኩናት ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንክኸይድ ስለዚ እንታይ ዝደሊ ዘሎ ክንግምት ንኽእል ዶ እንታይ ክትግምት Yeah, no, I think well, he still wants to continue a long war, and I think this has been quite clear because he keeps warning against a peace which would be too rushed. So again, this is what the Americans were indeed pushing in the beginning of 2022 when they sabotaged the peace agreement in Istanbul. Zelensky himself recognized back then the Americans and other Western countries wanted a long war because they could drain Russia
with using and of course then destroying as well Ukraine. But now that it looks as if Ukraine has no more to give, it appears that there's more and more. ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ንሪዮ ዘለና ኩነታት exactly it is how it's supposed to be ከምቲ ክኾኖ ዝድልዮ ዝነበረ እዩ ዘሎ ኣሜሪካ እቲ ኩናት ብመሰረቱ ነዊሕ ኩናት ክኸውን እዮም ዝደልይዎ ነይሮም ነዊሕ ክቕፅል ኣብ ነዊሕ ተቐፂሉ ንራሻ ብፀጋታታን ቦታ ድራማን ኣዳኺብና ክንቀትላ ንኽእል ኢና ልክዕ ከምቲ ንዝሕል ኩናት ኣብ ነዊሕ እዋን ብቁጠባን ብገለ ምስ ኣዳኸምናዮ ክመውት ዝኸኣለ ንራሻ እውን ከምኡ ኣብ ሎንግ ተርም ከነዳኸማ ንኽእል ኢና ዝብል ካልኩሌሽን ነይርዎም እቲ ብድኻም ዝሓስብዎ ግን ኣብ ኤውሮጳ ይቕየር ስለ ዘሎ እዩ ሓደ ካልኣይ ድማ ራሻ ከምቲ ንሶም ክንፅልዋ ዝሓሰቡ ክትንፀል ስለ ዘይከኣለት ንሪኦ ኣለና ብሳልሳይ ደረጃ ድማ እቲ ዩክሬን ዝበሃል ነቲ ንሶም ዝደልይዎ ዝነበሩ ስትራቴጂ ንኸሳልጥ ዓቕሚ ሓፅሮም ዘሎ እዚ ከዓ ወታደራዊ ዓቕምናቱ ናሞተ ይኸይድ ስለ ዘሎ ካብ ብምቕፃል እውን እንተኾነ እቲ እዚ ስትራቴጂ እዚ ኩናት ኣብ ነዊሕ ተኮይኑ ንራሻ ከነዳኽማ ንኽእል ኢና ጥራይ ኣይኮነን ካልኩሌሽን እቲ ኩናት ንነዊሕ ተኮይኑ እንጌራይ ንኣሜሪካ እዚኣ ቨሪ ሲምፕል ሪዝን እቶም ኮርፖሬሽንስ ኣፅዋር ዘፍርዩ ረአይ ዩክሬን ክስዕር ዲ ኣይትስዕርን ካልእ ብዙሕ ኣገዳስነት የብሉን ኣገዳሲ ንዖም እንታይ እቲ ኩናት ብዝተኻለ መጠን ንነዊሕ እዋን ክቕፅል ክኽእል ኣሎ ንሳቶም ነዊሕ ተቐፂሉ ኣፅዋር ክሸጡ እዮም ኩሉ ግዜ ልክዕ ከምዚ ሆቴል እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ኣጋይሽ ተመፂኦም እንታይ ክትገብር ኢኻ ትኽእል እንታይ ትምኒትካ እቶም ኣጋይሽ ብዝተኻለ መጠን ንነዊሕ እዋን ክፀንሑ ስለዚ ኣብ ዓራትካ ክድቅሱ እዮም መግብናትካ ክበልዑ እዮም ነቲ ትካልናትካ ድማ ከስርሑ እዮም ስለዚ እቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒ ድማ እዚ ኩናት እዚ ብዙሕ ረብሓ ዘለዎ ኩናት ስለ ዝኾነ ሃብታማት ይዋግእዎ ስለ ዘለው ወይ እውን ሃብታማት ንዩክሬን ይድግፉ ስለ ዘለው ስለዚ እቲ ራሻ ድማ ንህላዊ እያ ትቃለ ስለ ዘላ ብጣዕሚ ረብሓ ዘለዎ እዩ ኤግዛክትሊ ቢካዝ ኦፍ ዳት እቲ ኩናት ንነዊሕ ክቕፅል ይድለ ኣሎ ሕጂ እውን ዶናልድ ትራምፕ ካብ ካልኩሌሽን ወፃኢ ስለ ዝመፅኦም ዳ እምበር ከማላ ሃሪስ ተትቕፅል ነይራ ንርባዕተ ዓመት ከምዚ ዶ ኔጎሲዬሽን ዶ ከምዚ ዶ ንዩክሬን ከምዚ ንግበራ ዶ ገለ ኢሎም ሰራዊት ናይ ኤውሮጳ ካኣትሎ ገለ እናበሉ ነዊሕ ክቕፅል ክገብርዎ ሓሲቦም ነይሮም ምናልባት ሕጂ ካብቲ ካልኩሌሽን ናቶም ወፃኢ ዶናልድ ትራምፕ መፅኡ ስለ ዘሎ እቲ ኩናት ክውዳእ ይኽእል ግን ንኸይውዳእ ድማ ኩሉ ዓይነት መንገዲ ኩሉ ዓይነት ተኽእሎ ኩሉ ዓይነት ፖሲቢሊቲ ክጥቀሙ ምዃኖም ምግማት የድሊ ስለዚ again ናበይ ክበፅሕ ግን ቀስ ኢልና ክንሪኦ resistance in the West to continue this war, then especially with Trump. But I think what Zelensky wants is definitely to continue this war. And in regards to these ATACMS, it has to be pointed out that for more than 2.5 years, the US didn't attack with ATACMS because it was considered too dangerous of an escalation. Only after Trump won, the United States began to attack with these ATACMS missiles. And again, it hasn't been much of a secret either that this has been an effort to prevent Trump from ending the war by escalating things somewhat out of control before he takes over. So it's a very dangerous situation the next 2+ weeks that's left of the Biden administration. Yes, ولا حجتي أجابنا نايتي كينات كنريا خلنا ون انتهيهم كجبر زفتنا زلوا يزبل زلوا بحفشة أتي كناتات زي عمنيش تنس معي. Let's talk about those dangerous weeks that you speak of, Dr. Thiessen. What is the short-term effect or impact of this counter-attack by Ukraine? Well, it didn't have that much of a damage, it appears. According to Russia, all 8 ATACMS missiles against Belgorod were claimed to be intercepted. Now, but what makes this so dangerous is that Russia considers this to be a direct NATO attack. Okay. هجي بحفشة التنريو زلنا زي كينات زي بخلهم وجنات استراتيجي أنصار برتو استراتيجي بكل وجن أب بايت زين سبارة قلوا زلوا كيناتنا نرزلنا بحصر زبالة نهاية صور فتن يوكرين ما فتن نهاية صور يا خوينا زلا بوجن راشا يكون بوجن أمريكا يكون كل يوم حيلتات أصواراتهم يفتنوا له كل عينة إكسبيرمنت يزك هذا بزعد زي جي نتي أصوار زفر كامباني تكالات زبالة مدرخ كم زعينة كونتاتيو It's a very sad زحزن مدرخ نديوجن كم زعينة كونتات كفتر كله اتزبالة أيو معناته أب real time test زخونة أصوارنا نفرز لنا إيلومي ماركتينج زقبر وزلو يقر ماكم اتبومبا تانكناتهم كم يجري تكسالو راشا أمريكا أب يوكرين كونات بومباتات ناتهم انتهي هرمالو عينات عنلو كندي دفعات كسبر كيلو أبت ماركتينج أدفرتايزمنت نايت برودكت ناتهم يتقاملو اللوزي تديهم لهم درونات ناتهم كمي جيرو كخيدخل ميسايلات كابيك بقصغل
كل تأصوار نمشت كل تي أبي يوكرين زجبر زلوا كينات نمشكتي تقوم لهم زلوا مفلات يدلي بوين راشا ونكم يكون أو كم مدرخ يلا راشا حجي نهلاوياتك على سلزلة نعداقاتات نمشات كلا ملك أدام نتيبات سرح الله خلينا بلا نخلينا رجس أنيا يكون كل تزجبروا زلوا دوكمنت الناخنة نتوم زجبهم جنرالات نكالو تجارات أسوار كجزء ما صغلوا كم يوتي كم زنبرة كري ومم what is sad business نبي حق زحزن business مهانو نرلنا جن again علمنا بتمنيتن ببهجن زقوم ديكون بتجبارن أب عالم ما بزوج كانن حماق حسب من زلوا عالم مهانون ما جزء بيدلي سلازي أموداتا إذا كنت هتزي نبي كتيلو بخميك ودايو نب دونالد ترامب رأيتو تسفى دونالد ترامب لما كودوي يبلالو برجس كجبري يخل دايكلن زوم كلهم كابصوار بليونات زخص بزلوا تكالات سقيلهم ديري وخونو انت عينت جبر ملتي بخونو لما بانكروك انت بينا but anyway اتكونتات بقليلو كزازم يقليو دونالد ترامب يقبلوا بحال زخل قنا يكونن لايك مقبار سبورت مقبار كومنت مصحاف نزي سرحنا مدقاف دمانا كل الناس راح يمو اي تحمقنا بلنا مزيال بواخن قت እዚ مخرزين وتهم قطباዊ ህይወትኩም ክትቅይሩ ንትደልዩ መጀመርያ ንገንዘብን ንቁጠባን ክንርጆ ክንከላለና ምክንያቱ ኣብ ዘይርዳና ኣብ ዘይንፈልጦ ክንዕወት ስለ ዘይንኽእል ካልኣይ ከምቶም ዕውታት ናይ ቁጠባ ናይ ገንዘብን ከምኣቶም ፈሊጥና ከምቱ ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ኣብቲ ሴክተር ንሶም ኢንቨስት ገብርዎ ዘሎ ክንገብር ኣለና ሳልሳይ ዕውታት ናይ ቁጠባ ጠጠዋ ይብሉን እዮም ይኣኽለና ይብሉን እዮም ንሕና ድማ ከምኣቶም ቀሲልና ኣብ ሓደሽቲ ሴክተራትን ኣብቲ ናይ ቀደም ሴክተራትን ኢንቨስት እናገበርና ክንከይድ ኣለና ነዚ ኩሉ ክሕግዘኩም ዝኽእል ብፍልጠት ይኹን ብተግባር ኮርሳት ኣለና ኣብ ኩሉ መዳይና ህይወት ፈሊጥኩም ስጉምቲ ንኽትወስዱ ድማ ክሕግዘኩም እዩ ተጠቐሙሉ ክብለኩም ይደሊ ቴንክ ዩ ቨሪ ማች